Eloy mend. Buna bine caylek. Yanî kam yo xortê mi. Mi va bo di lajê birarê min Îstanbul de va, e. Alo. Ma bê şima, şima jî eya qeçê endazî, bişkê şima nêşkenê. Ti dîyê birarê min ê va, e. Zona Musto, dedê ci bi hîrê. Ya bin qay. Xa Musto yo hat, ez zade Musto. Çeherna teney mi va, lajê Mustoyî bî. Tu eşna? He dayê. Ma çeherna teney lajê Mustoyî bî. Bî hewt, va e. Dîna qeçê min ê Alanya de bî new, va. Nê new teno camêrdo nêşay jew ê seykurê xo mîyon bixelesnê. Ay ti gotêne hem waşto, hem ardo, hem nişon kerd, hem veyve kerd, hem xeyrê pêrdê ci kerd. Wurdi ardo, kerd wayîrê key. Noqa cenî esta becer, kanî becer, becer, ya becer, becer nêwese çi? Cunel to va cenîya Dewrêşî bîne ke? He, he. Dewrêş goş nîyo? Dewrêş. Nê la? Dewrêş na, Elo na, Elo na. Ê şî bi Tersîs? He, he. En Tersîs ya. Tersîs. Ya Tersîs germ o, kes nêşeno danişno ya. Ya, honik o, Fatîha ma de şayî ya. Ti aynê verê la esto. Bu malê de, bu malê çinî yo. Ya. Elcîn vaj, Elcîn tu a hindî milet senî baş kardê, Hesen dayı? Rehmetî Resul mi ra va ke, Hesen Ate, tu nika nê hîrê roj tecnê mi kerde, mi nê pêro erdê xete. Ma bin verê xo rê şê zû ereba tepşî, va çi ereba çi çi, emelî çi, çira? Mi tu şarê bardî pê ma, ma şino. Kar ma med balsek mi? Şarê bardî pê. Kunya sina rojê çi girwen bi, edo şîn şar nêdo sekirî. Mi va edo şino embazêne. Filon girwê mi esto, şino Tarsus mi va. Ma Reso ya roşe roşe, werde werde. Heta şî amo hîrê tena pêro da. Kamî da pêro? Reso? Reso, Reso. Lan vamo, piyê mi qatîyan ewno xo. La yo xa, ti şarî milê xo nanê ro, heyron jî nanê, xo qandê xo wa. Qandê xo wa. Ne ya ber, e. Axay mi ra va ke, ha, jew emelê mi çî va. Bistîn ra, şey ya, Bistîn ra ya. Bistîn ra, Qaracox ra. Qaracox ra. Qaracox ra. Ya birader esto, ya dede esto, ya xaze esto, ya dewrî esto. Yanî ma şimi, şo dewrî ma, bi xo ma şimi. Tabii, tabii. Peki, ha, tu şo, o şo, o şo, kam arê tu? Boş. Çi îdare bikiro mi? Xal Hesen. Ha. Ve ma niştê kamyon şî ya. Tamam, gidelim. Kamyon ser o to dî ezo awka amê kesî rey. To dî mardimê verinî, eke awka îşte o cêr se awka amê kesî ê peyno. Ma vatê na awka yena, nêvatê qeçekî mîz kenê, işte peysiya. Vatê, vaya virajenê yena. Ez nika şoför mahallî de. He. Şiyo mi kinare. Şoför. Nê, nê, xo o şoför mahallî de ya. Bina kinare de fektê kamyona. Lajê Mahremî o topala. He, Hasan. Ha, o ki mi kinare. O nika za aw roşenê. Neyse, o zaman yanî mi kinare nîyo. O qasada araba de, fakat tam koşe var da bu. Edo tiya, nu etiya. Bu tiya tam koşe. Edan şu koşe biyo. La xala sen na, cenîya Zilfî wersa pay bana viyeno war. Xatuna Zilfî de hesî. Ez van çi tiya çûnî kena. Ez yenanê war, ez yenanê war. Ez otozota şino, ez otozota. Nîze nêyena. Nê, nê. Ey se biyo? Nîye ginnê mi, ginnê mi ser. Tu zî xo wina ser ro. Tedna kamyon to. Kam to bê mendo. Kam bî to? Zeynep Zilfî de Hesî. Ha, Zeynep Zilfî de Hesî, ha. To va winî ma. O ko şewqa ci ginê war o xo eşt mart, o kam? O Ahmedê Kuran. Ahmedê Kuran. Şewqa kamyon sera şewqa perey. Ej xo eşt, ej xo şewqa pa eşt. Vanê perey tede bes, la winî vanê. La, la, winî vanê. La, nê. La, para, para beno şewqa. Para şewqa, nê. Allah aqil bido. Allah aqil bido. Çira, çira Hesen? To dî a jû bizi ginê bi çar ro, Reşoyê şima vet. A Reşoy. A senî? A biza mi bî. Evet, a senî ginê ca ro? A, yo lajekê ma Cimo qeçek bi. Tamam. Şi bi bol û mayo ye teşî. Evet. Ma uca binî çereyî tu dolakan merdanan ver, zîndanê dolakan şina. Evet. Zîndanê xo bî. Pa, bin ya kêberî feka çerê bî, yanî zor warî bi. A bina jû kwa bi, dar eşkî o bin. Ha. Eşkî o bin, bin o bin qiraya vengê amê ger. He. Qiraya vengê canê. Ma şon de ma da piro şî. Ey şî, ma pêro pîya Reşo, ez a, Cebelîyo, nê, ma yo, ma bolê ma şîne. Bide ki vana ba, veng, veng nêno diyar. Nê Şêx Mîrzo Quran va ki, va mi rê di paketî bigî, resen mi ra ki eşin. He. Resen ka. Paketê cixarê. He? Paketê cixarê. Ha, tütün, tamam, tütün, tamam, tütün. Tamam. Mi va to rê ponc tane gena. Ay. Resen kerd pa, edo ki kerdo vila da, eme kerdo jû dik esta. Ame zawa de sono nêşi, va mi bande, va nêşi, bande, nêşi, tutan piya. Amca mi ra va ti şo, ma bila min a, ma îşler nan war da, vakit ya dîn. He. Bila min a. Tamam. Ha, Resul va va min. Eve xorî va, hendê minare bî. Ha, ha, ha. Heşt tenê resen yarî bî. He. Ma gotî di kay çar resen. He. Kay çar resen. Ma va belkî yew misêno, misêno. He. A, ma kay Resul ya, Resul virada. He. Resul virada, virada, xeyr, virada. Ama di qulay jî hin ya resen geldi. Ya bin nêres. Ama bin nêres ama. Di eşê mi dî Resul va, va qeçê yê min rê va, solixê xo bigî, va mi banzê va. Va ev bin nêreseno. Ê qisan ey mi bin qirê. Eke bin qirê ey ra nêzdî bî. Va mi virarê va, bide nêzdî bî. Neyse virada nîyê Resul. Tarî yo, şewa. Laj mirxo bo, o. Qewa ke binê dî da xo ra tarî da, tarî yo. Qewa rozeyr bo. O nêvîno demek, veng ra şino. Resul resa bi. Resen xo ra akerd. Girêdan bizana. Girêda, bira, va bira banze. Neyse, qeçka ant, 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 bira ant diyar. Bira ant diyar, biz neşe de pay bindiro, zarar. Pîle teqa o, çenge şikaye, bile bile yê ma da, awa qirna. He. Awana goştên burê. İşte ma kar qewirme. Tabii ya, awana qeçek vêşenê. Ma fina resen birada. Resul birada, resa bin, Resul xo pa girêda, la ma Resul va, ey, la ma bin ma rûnê xo tepşa, ha, ma biravênî, biravênî. Çi de resen tepşa, çi tepşa? Kotî girêda, verî girêda xo mîyanê wa. Tamam, yani o da resen tepşa. Ha, ma Resul tepş. Neyse ma Resul ant diyar. Resul va ant diyar, Afina yaxay ma yo çerişlam, çisya ge ke va. Ma bê wekî va. Bide uza. He. Bide uza şanû. Ha, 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 ma mi xo de bî ki, la bin, ama mirina la, bin, bin. Ama ne ro ra ko birne. Tamam. La, la murda xo da. La birne, uzanlara gulî ya kes nêvegeno. Gulî. He. Ez to rê vajî ma. Sualê xo mecî ma bi hewalê der. Senî ma, fatî to. Ala ma gut al kel bin ma kar qewme. Ma sa gun yana mi serre de ha, orta. Dede mi Elî to bîrî yeno rehmetî. Dede mi Elî. Ha, ha. Kudu kamî xalê vewr karo, vewr kewta doş. Nêweş o, yatax de o. Îlla vano vewr vano. Tamam. Vewr çi ya? Vewr kotî esta, kotî esta ba zîndanê suya bele. Zîndanê Hemûrî, ha, suya bele. Suya bele, yanî Hemûrî. Hazır baş, Abîş, Elî Şanî ev. La ez ma kam ez nînan, ez nînan Tirkan. Ez xo da. Ja şinca, huni binê zîndan ev seno. Ya, zor, zor, diyor, diyor. Diresenî, direseno va. Kar peşe virada, ha, ez virada vanê, Abîş vanê virada. Ez tawanî va, ez girêda min va, sen virada, ez zavna şiyo, ne banu şiyo. Va, ax, babo, eyra. Lîşan va, lajek mirno la, va, ban, ta, mirno la. Vano viradê wa bin, Abîş vano viradê wa bin. Vay, vay. Zerrê kamî veşeno? Hı? Zerrê kamî veşay winî bo? Dedê min ê weş o. He. Dedê min Elî. Elî, Elî, ne? Mustafa öğretmen pîyê Mustafa. He. Neyse, Vana, la, zerd texene mirno van, wa be bira. Elî Pêçe. An to zîya. Bol nîyane. He? To bol nîyane. La, min nêresa, ona de nîme wa. Elî va ke alam de şêrî bo qe şiwanê muwanê ke hera şinî. Çi? Bêro cewî bira de war. Şima çend tenî? Ez o Elî yo, Ebîş o, ez qeçek o. Ez nêşeno bancî teba. Şi ca, nêzano da Yenî Koyî, nêzano Çolanco de o dîya, o şiwana. Ha, girêda Elî va mina girêda. Elî ya girêda, Elî bira da. Hima va vinderê van ser resin ya dera girêdime, birika. Belkî birayê ma de girêdime. Aniden birdenbire burada quwet ma ra vejeno, beno gino da, gino war, mirin. E, pa beno. Ser resin ca kok resa, birika girêda û burada Elî şi. Elî şi resa bin. Ez bowre esta? Bowre aysena. Ha. Hindi jû leşa biz bena. Aysena, zîlanî biz aysena. Resen an tiya, Elî resen onî ra kar. Tiya gurte dahrî kar de tewre û girêde tewre û burada va. Elî ca pey dahrîya dewlete û hende namaza esana gird. Bowre birnê û kar tewre û girêda û bowre an tiya. Bowre zanena virade Elî. Elî o Çolancuwan, Çolancuwan verade Çolancuwan, la vano, xalo vano. Mêrdek ra vano. He? Vano mêrdek ra vano. Wa xo bivano. Ebîş o hêrs beno. Beno. Êdî tûn bida Ebîş. Ha, ya. Bado ankan Elî jî van hetanî an. Van howa de ney, mi rê vano. Amo rinde ney. Ti senî wezî? Vano wa xo bimiro. Elî va la lajek nêşeno bero, la qeçek şeno nay bero. Vano wa xo bimiro. Xalas ti şî dewi, muhakkak ti şî dewi. Yalnız millet îsot bardê falan. To ez o bîn şî va. He. He. Nê, ti qe pêrdê mi qe şî dewi? Şî falan. Pêrdê to ez jû fin ma şî. He. Ma şî Qerejdax. Tamam. Qerejdax. He. Ela pîyê to xalê Mamû. Xalê Mamû. Tamam. Pîyê Celal Hoca. Tamam. Ma şîn Qerejdax, ma barî rotî, ma aşa amên şewra ro. Sar. Ma amên Abdülaziz, Ağala Abdülazizî ver. Xal Mamû ame, ma herî vengî a, ma paraya roto, ma nişîn ero. Ma bêrê ma sîya uzak bidîme. Pîyê to rehmetî vat, va, la ma serd o, va ma çalışeno uzak bidîme. Xal Mamû va eya, to rê şî soba biyayî dekî ki, to rê uzak bidîme. He. Ma biyayî, la, ma dest rîyê xo şî uzak gurut, yanî, nima de şewê zêde ma zerk kerd, ma da teber kerd. Payîz bene ke? Payîz xeleqiş û sar. Şima çiçî bard bi koça? Îsot bard. Îsot, payîz, payîz. Îsot embazê ney çî dî. Kermikon dî, kermikon dî. İyi. He. Wa xaltukun şan manna roniştey banî ser. Da, cayî da. Wa nêroşenî. Wa xaltukun ma sînaga. Wa, yo embazê mi sînagij esto. Va kam o? Mustafa Xerebno. Ha. Mustafa Xerebno. Esto ma zano. Va, mardimê to va, sanki mardimê ma va, ma binî em cîranê vevîne. La va camêrdo winî çimo ma çi? Va, vatê anasını avradını sikerim benim hemşehrime bir laf söylerse. Suban vecî nêkardo. Ma ma xeyn bi. He. Vanê ma kes subay xeber dem la. He. Xeber dem la. Ma yî, va yî, xeber nêba. Allah. Evet. Çi? Vatedan bir ma bir. Bê ma de yenê laver filan ca pers. Eke laver nêyenê de xo ra dew, dew pers. Va yeno qada nîyeme. Rojê, çi, yazıcı yüzbaşı venda mi? Va yüzbaşı vendano to. Ez yüzbaşı hêrs bîyo, ma mar de yüzbaşî, mar de to nîjî ma yüzbaşî. O qebrayê şu ci ra vato, ma qal terseno nêvato. Şu ci ra vato, vato, vano mar de to nîjî yüzbaşî ama ya va yazıcı va, maya yazıcı va, ti çira maya mi vanê va, va ez jî mar de yazıcı nî. Va ê mi ma vajî, ma tamam da fire kere. Vato, tu ma jî şer qenê vano. Hiç mi rê ti lazim.